Nen kombeddi Acholi dong oweko cam ma megio ko. Acholi dong mito cam pa jo mukene en aye gin gicam. Ento wek awacwu i kare ma ladit ma cung pi lobo France i Uganda, ambassador me France, an arwatte kwede i Paris i gang kal ma meggi. Ci dong en owacca ni en ebino i Uganda kare ma lweny tye, ebedo pole Kampala. Ento nino mo acel ladit lobo obino Gulu ci owacci gin weng gibin ci dong gin gibino. Kitero mere cam manonok. En obedo ki gin ma mono lwongo ni shock. Pien lobo me France ma otenne atera ki Italy ki England bene, awakagi madit, ywekagi madit i lobo en ni tedogi loyo i wi lobo lung. Gin goro tedogi ni cuisine ni loyo i wi lobo lung. Ento ambassador me France obino Gulu ci onongo latin kaka mo i dye Africa ma nyinge bene pe gingeyo. Tedo megi loyo pa jo me France tyen mabor ata. Man en waco ki doge bot, waco ki doge bot ci bene ada ka ineno wi cam pa Acholi pat ya dwong woko ata, cam mamit-ti, cam me yot kom, kombeddi kadi i Kampala kadi kwene ngatti mo keto latin bolo mo matidi ci lwongo ni Olel House. Dano weng guberub kunnu ka camo malakwang, ka camo boo, ka camo dek ngor ki moo yak, polle lurok pe acoli, pien camwa mit, camwa iye wite dwong, dok cam ma kelo yotkom. Itye ka winya wai? Man mot ma onongo Rwot me polo omiyo bot Acholi, ci wan waye ni mot-ti ene mapat ki pa kaka mukene-ni. Weng wabar woko cen, wawek woko, walany woko, orweny woko lutiniwa ki likwayowa pe gunong mot-ti ene-ni. Wutye ka winya? Waye man, waye man, ento meno aye dong ka ma watye ka cito iye. Kobedi ni myel ma wun wumyelo kany, lutiniwa adi ma gingeyo myel-li maber? Anyirawa adi ma gingeyo kit me tedo wi cam mapatpat me Acholi ki diro kit ma megiwa onongo gutimo? Angagi ma gitwero loko leb ma mewa? Leb ma lapwony JP Abe ocoyo bukke mo ci olwongo nyinge ni Leb Luo Kur. Leb Luo Kur, lwod ma en ocoyo. Atye lok ni lebwa ni, leb ma wan odongo ni, leb me mit, leb me pur, leb me waco jami madwong i yo mapat pat. Ento kombeddi pe wamito loko lebwa ko, wabuco leb loka waroyo iye, wanguno leb munu waroyo iye, ento pe wamito walok leb ma mewa mot madit ma Lacwec ominiwa ni i yo mapwot ki diro ki awaka. Ka jo ma pe giloko lebgi, ka pe gicoyo lebgi, ka pe gikwano lebgi, ka lebgi pe gigoyo i bur, lebbi eno-ni kede ngo kede ngo wang ma orwenyo matwal. Wun wuye ni leb lwor me Acholi-ni orweny matwal? Ento ka wamedde kit ma kombeddi, Warumo leb woko, pe pe wamito walok leb ma mewa, pe waloko ki awaka ki tekcwiny. Lewic makowa me loko leb Acholi, pe wakwano, pe wacoyo, pe wagoyo buk iye, ci wang ma leb-bi eni orwenyo. Wutye ka winya wai? Wutye ka winya wai? Ma oweko onongo Acholi oywek dok kiworo tutwal. Lok me kit pa Acholi. Acholi dong guywek pi kitgi. Kiwacci Acholi giloko lok me ada, bwami peke botgi. Acholi oywek pi kwirigi, pi tela ma gin gipwonyo i dye kal i wang oo, ryeko ma kiminigi me anywalli ki dong jami ma gumedo i wiye ki i ot kilac. Ento kit Acholi, adagi, kwirigi, bedo jo ma luwat ma gimaro dano pe gipoko kin dano. En aye oweko kaka mukene wa muno onongo gilwor dok gigeno Acholi. Wutye ka winya wai? Wutye ka winya wa i kit acoli, kit ma gitimo kwede jamigi, diro ma gitimo kwede jamigi, kwir ma ginyuto ka gitye i tela. Wutye ka winya wa i? Ento kombeddi ene-ni, Acholi tye kwede, kakawa tye kwede, kingeyowa dong kombeddi pingo? Waywek pingo? Kombeddi Acholi oywek pi nyeko, pi nyeko. Kiwaco ni pe tye kaka mo i Uganda ma ginyeko i kom luwotgi ma loyo Acholi, ma gidag luwotgi ma loyo Acholi, ma nyekogi lyel calo mac makato Acholi. Pi col cwiny, Acholi kobedo dong oywek pi kwo. Nen ka dano a ki i gange. Cito teo nyim pa lawote ki i poto ma yam gwok madit i lobo Acholi. Man tye ka timme kany kede pe? Tye ka timme kany? Ka in ia icito iteo nyim pa lawote ki i poto, wuniang cere ma wao iye, onyo ibino ki gutiya ci icito ipuro gwana pa lawoti weng icwalo i taun ka catone, pe ipur. Itimo layata bene kumeno, itimo gire anyogi bene kumeno. Wan dong kobedo wadoko luranyi, wadoko lukwo. Dok bene wan ludito pe wakwalo kwo kenwa. Watye ka pwonyo lutiniwa me doko lukwo pien icito ka teo nyim ki lutinoni i kori. Icito ka puro gwanna pa lawoti, lutinoni konyi me tingo ter me gwanna-ni me cwalone i taun. Wutye ka winyo lokka-ni wai? Wutye ka winyo lokka-ni wai? Jami ma yam gwok i Acholi ma onongo pe ileko me timone keni piny odii calo ngo, dong odoko kobedo jami me nino ducu.